Guys, iya, ini iklan. Tapi ini penting. Stop, jangan di skip dulu. Lihat ya. Gue pengen kasih tau lo ada satu produk baru. Ini namanya Batsaria. Batsaria ini untuk obat sariawan. Dia untuk obat batuk juga. Nah, ini nih. Biar gue kan lagi sariawan nih. Jadi gue pakai ini. Hmm. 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 Ditetesin gitu aja. Dijamin 2-3 hari sariawan lu kempes, hilang. Ini juga bisa buat obat batuk. Obat batuk buat langsung ditaruh tetesin tenggorokan gini. 3 tetes saya cukup. Insya Allah radang tenggorokan lu atau batuk lu akan segera berangsur pulih. Gue udah nyoba ini berbulan-bulan, bertahun-tahun ya. Cobain.